Mae Blaen Ffestiniog yn cael ei adnabod fel dinas llechi, gan mai dyma dref fwyaf ardaloedd y chwareli. Mae chwarel Blaen Ffestiniog efo 100 km o lefelau a twneli a canoedd o agoriadau o dan y ddaear. Llechi dod fewn i porthmadog ar y tren, oedd nhw'n cael ei roi ar y llonga. Oedd y llonga yn cael ei adladu yma'n porthmadog ac yn aros yn y harbwr tan oedd nhw'n cael ei llenwi gyda llechi. Oedd y llechi wedyn yn cael ei allforio rownd y byd i gyd. Adladwyd y llongau ym mhorthmadog a pobl lleol oedd yn ei lliwio. Yr Almaenydd prif gwsmer y llechi. Efo miloedd o lechi'n cyrraedd trwy Hamburg ac ymlaen. Llongau cyrraedd y harbwr, mae'r tren yn cael ei llenwi efo llechi, wedyn yn trafeilio i'r prif ddinasoedd i cael ei rhoi ar y traeth.